Ukuluza yayingendima bani ngayiluza le Le fight. but yayingamagenxa khoyo. Hey. Usula no Mario Rodriguez. Into Ndizekela round 7. Yaziyekela? wa retire shakuyi la match. Serious? Aja akuba ndizekela uzekela uyeka but ndiyeka ngenhliziyo isithi inhliziyo yami sosiyeka man le fight. Ne? Kwakusenzeka nto? No. Into yenzekayo apha uqala ku run 5. 2010 qala kwaba IPF. Kungona ndiqala kuba ngutata. Okay. Ndisimka apha ndibheka eMexico. Ndishiya omama abantwana bami beprego babili. Two. Bazala bo babendingekho ndekwela cala. So kulwa kwam apha kwathi qatha. Ingathi xhekwazi lami liphethe abantwana. Ndatyhafa ndaqama so ndiyeka nale fight. Yo. Ngoba ndicinga nyanda ndafika ubuya kwam ndafika behleli pha. Hayi man. Asiyazi thina lonto siSA siyaqala uyiva namhlanje leyo ba isizathu ezo sakwenza kokuba uluzela title. Hayi siso kum. Because sinento ethi kwi-career yakho kumaxesha amaninzi ubusilwa apha eSA udefender apha. Ndandiqala uphuma Yaqala ukuphuma uye eMexico. So mhlambe sinalanto kuba hey nobubethwe atmosphere uyoyika ntoni. Siyaqala ukuyiva. Hayi hamba kollohlobo. Yiyo. Hamba kollohlobo. Xa uyibalise ngokuthwana. Ayikho lelo usoyika. Akade unoba kanti uyoyika ku round 7. Round 7. So uqalile lo ngoku le ndi kaloku le ndiqala ku run 5. Sure. Ndihamba nabe ayibona mosla tournament. Xa ku run 5 ndizibi man amandla amanawo ayisengawo ngola. Ndiyabethakala xa namanzi abantu bethwa into na. Ku round 6 ngoku yabo ndiphakama apha ku run 5 ndixeba le nto igila ngoku. Because ayingaka manje ngigila le yabo. Anke sagilana yabo. Ku round 7 lo ndiyeka kuyo. Xa siphinda sisiya yabo sabethana. Hey kwazi chi. Xhekwazi lithe abantwana. Duo. Yabe ngiqombi ngabama bandiyabazi. Bendibashe behluthi. Yo. Wathi na wavele wayeka. Azandiwa. Yes, andabuya nje umva. Because ngaba mbe ovama sipha. Alahlo ovama ndayisleep nje ndaguqa. Ekoneni yayinguboy Mpulambo. Yeah. No, rest in peace khona utata kuthiwa nguBrathi waswelekayo. Wayengicutman lethu. Sure. Bobathathu phofu nosiphathu. Zange ndithi ndavela ndasleep babe besibe